My people, my people, breaking news. Hey, this one, they said, na Papa Pete Edochie, the patriarch, my people, na him carry out, do this one. Everywhere dey hot. As I dey talk to una like this, my people, everywhere dey hot o. If una hear wetin wey dem say, Papa Pete Edochie, ha, im do Queen May. Hey, since wey dem bring this matter outside, I just dey in shock. My people, if I say I dey in shock, na understatement. This one, na I know say the Edochies dem, all of them, dem get plan. Dem get plan for this marriage. Fashi everything wey dem fit dey talk, dem get plan. And their own plan na their own selfish interest. My people, my people, una come hear wetin don follow. Una come hear, una come closer. The one wey the patriarch Ebubedike Okonkwo in Things Fall Apart, my people, the lion of Africa. Yul Edochie papa, Leo Edochie papa, Pete Edochie, my people. Hey, when we think say we don see everything for this matter, we no know say even the one wey don come outside, e just the 1% of wetin wey never come outside. My people, please make una drag una chair come closer. Make una come closer. Matter scatter, tori wowo. Area e no clear at all o. At all, at all. Cha cha. Papa Pete Edochie don carry out this one. No be say other person o, na him. Oh God, this one, eh? That's why I dey beg una say make una dey pray for Queen May so that even the one wey dey do, her decisions will be straight. Anything wey she dey take as decision, make him be the straight one and the wisest one. My people, before we jump into this matter and delve into it and dissect into it, permit me to compliment all of you. Compliment of the season. Thank you so much for always being here, praying for Queen May, watching our contents, dropping comments, liking, sharing, and also letting us know that you have been around. My people, please, if today be your first time wey you stumble across this channel, na Jesse Queen be this. Kindly like this video, on your notification bell, and then again, drop us a comment. Like I said, compliments of the season. Thank you so much. Na God in heaven go bless all of una here. Queen May we move, but matter dey wey dey for ground, na im strong pass. Matter wey dey for ground now, na im strong pass, my people. Hey, tori e no clear o. Hey, according to the information, my people, make una come close, make we come knack am the Kongosa as dem bring am, na so e dey hot. Ha! They said the patriarch o, una listen abeg o. Im call our beautiful royal Queen May. My people, una know say year don dey end. Firstly, secondly, una know say Queen May bin don talk say before this year runs down, she wan dey sure say divorce, she don take care of that side. That was what even her legal team dey talk that time. Until when court come go fast fast on holiday, dem come leave some things undone, and it's above Queen May power. She no fit do more than, she no fit jump court, so she have to wait till January. My people, una listen abeg. Please, this matter is strong. E carry tie gele. Im don get K-leg. They said Papa Pete Edochie come call our beautiful royal Queen May o. As Queen May got the call, her mind be say Papa Pete wan compliment her and compliment im grandchildren for the Xmas season and merriment. Because, like una all know, Queen May, she don make up her mind how she wan celebrate this Xmas. Una know am very well. Una know say if we are not mistaken, this will be the first Xmas without Kambi. So my people, they said Queen May now, as she come pick the call, as dem talk am o, Papa Pete come greet am, greet well well. Come dey even dey bless am, say im don see all Queen May handwork throughout this year. Na so dem talk o, say Queen May dey do wonders. Say im dey very, very proud of Queen May. Una listen abeg, my people, please. According to information, they said, as Papa Pete Edochie come dey talk to Queen May, dey bless am, dey tell am say even next year go go am better more than any other time. Na so Queen May come dey on the other end, dey listen, dey appreciate, dey thank, say wise man blessing, no matter anything, it goes a long way. My people, make una come hear the matter wey dey behind all this blessing o. Make una come hear the real koko wey dey behind all these praises and praises o. Hey God o. Una listen abeg, una carry una joko. They said, Papa Pete Edochie come tell Queen May Mary, na so dem talk o. Queen May come answer, "Daddy, I'm listening o. Thank you for blessing us. Thank you for everything." Na im dem say Papa Pete come tell Queen May say yes, but no be the most thing wey he wan talk. E get another thing wey e dey disturb am. Una listen, my people, please, una listen. They said Papa Pete said e get one thing wey dey disturb am well well. The side wey Queen May dey right now. Na im dem say Queen May no come talk again. She was surprised. Say, "Ah, na wetin be that wey dey disturb am? You don hear something bad for me? To the best of my knowledge, I'm doing my advert, I'm doing this, and even sef, still at that, I'm a free woman in a sense. You all dey live im life, me ma, I dey live my life." My people, they said no. Papa Pete Edochie come tell Queen May say e get one thing wey he wan beg am. Make Queen May please no talk no. Make she no take am down. It's very important. Na im Queen May dem say, im come answer say, "Depending on wetin wey you wan beg me, Daddy, because nowadays many things wey people dey tell me, some of them I cannot even do because it is not above my reach." My people, they said Papa Pete come tell am say, "That one is more than above your reach. This thing I'm going to ask you now, it is more than above your reach." My people, una listen. They say Papa Pete Edochie come openly tell Queen May say, please, as this year dey start, he wan beg Queen May say make Queen May bring and put back her wedding ring for her finger. My people, una dey hear? Dem say na the patriarch dey beg Queen May o. Say please make Queen May put back her wedding ring for her finger. So no matter anything wey don happen, no matter wetin wey don transpire, no matter how every difficulty wey don pass through this year, make she no allow next year to continue. Say im get why im dey talk am. My people, please una listen. Una listen, abeg. This matter strong. I was in shock. They say Queen May could not even speak. Before Queen May wan even talk, they say Papa Pete Edochie just jump am, tell am say, "Wait, chere, no, I dey come. And my bia, allow me make I talk, make I land." My people, they said Papa Pete Edochie come dey tell Queen May say everything wey dem dey do for court is fine, but tradition na tradition. Say Yul Edochie, make Queen May know say he still married to Queen May first. Secondly, dem say Papa Pete come dey tell Queen May say they don go somewhere, they don tell them wetin wey her gardener baby do Yul Edochie. Na so dem talk o, na so dem talk o, na so dem talk say Papa Pete Edochie tell Queen May. So they say Papa Pete come tell Queen May say because of that, im dey beg Queen May say make Queen May no give the devil joy, happiness, and strength to continue. Say agadi na why baby be the devil. Because as Queen May comot her wedding ring, dey every day wan leave Yul. Agadi na why baby dey happy. For im mind, she dey win. My people, my people, they said Papa Pete come dey beg Queen May say please. He know say Yul Edochie will definitely come back to his proper full senses anytime soon, that they are working on it. We don't know which work wey dem dey work on it o. My people, please make una listen. They say Papa Pete come dey beg Queen May say please, anything wey e be, please make Queen May just no dey listen too much of wetin wey dey see on the media wey Yul dey bring up, wey Judy Austin dey bring up. No, say make im always dey how she dey now, focus. Na this her focus don make her get to wetin wey she get now. And then again, they say Papa Pete come dey beg Queen May say please make she consider putting back her wedding ring against next year. Say that will chase agadi na why baby strength away, because agadi na why baby dey happy say Queen May e don comot wedding ring. Queen May, she wan leave Yul Edochie anytime now. My people, they said na im Papa Pete come dey tell Queen May say im ma don hear rumors wey dem say Judy Austin go Queen May lawyers come dey ask say why Queen May still dey answer the surname. My people, please, so this matter a tiger, na say tiger. They said Papa Pete Edochie, it was a long discussion, like in end of year check and balance. Yes, let's call it that way. End of year check and balance discussion. They said Papa Pete come dey tell Queen May say Judy Austin dey find way for her to come outside tomorrow say she finally win, she don get everything. Na im they say Queen May come tell am say, "But daddy, I don hear you everything, but you no think say even though Judy Austin dey do anything, Yul himself as your son, you no suppose to question am. Me, I cannot leave and put, as in not wearing my wedding ring, as in wearing my wedding ring right now. No, Yul is not giving me any reasons for me to put on that wedding ring. And the way wey they come outside every day, they do the worst." My people, they say na im Papa Pete Edochie come cry, beg Queen May say no, no be Yul dey manage Yul im page now. Na agadi na why baby. Say please, make Queen May please, make him no leave to dey put on her wedding ring. Make him promise am say next year him go put on the wedding ring. Even though not anything, that wedding ring, make him put am. Say Judy Austin never marry Yul, and Yul no go ever marry Judy Austin as long as dem still dey alive. Him don talk am. My people, una hear. They said Papa Pete tell Queen May say him don talk am even for him ụmụnna dem. Say if anything happen to me tomorrow, una never follow for one time. That is my wish. Never you follow my son Yul to go marry that woman, Judy Austin. If tomorrow I no wake up again, una know say na my wish. So that saying that Yul Edochie and Judy Austin, according to Papa Pete, they no go fit ever marry traditionally. Because for marriage, normally, you suppose carry your kindred people, your umunna dem, and even sef umuada dem suppose follow you. My people, matter full be say matter full. The matter wey full for ground na say, Papa Pete dey beg women say, make him put him wedding ring, make dem start from one way. My people, how una dey see this matter? How una dey see am? Should Queen May put on her wedding ring? She should come back and start putting on her wedding ring against next year, because they say Queen May, this caught her unawares. She was in shock hearing this from Papa Pete Edochie, but at the same time, he don tell am say, as everything don dey for court hand, she fit do little. And then again, my people, matter full for ground. This one now, una go know say the patriarch, we no know if they are looking for a way to make it positive in their own way, make dem gain, or na say true true they wan make Queen May come, we no still know. But wetin wey we know be say, Papa Pete is crying and begging Queen May, make him bring back her wedding ring and put am for him finger, so Judy Austin go see, go know say Queen May no dey go nowhere. But Queen May don make up her mind say she wan go. My people, this matter, e get as him be o. E get as him be. Queen May dem say e no respond. He don tell Papa Pete Edochie say everything don enter. 'Cause my people, please drop your comments down. I wan hear from una sef. It is normal. Should Queen May put on her wedding ring back, or make she still dey as she dey, focus and divorce? Please, una drop am down. Compliments of the season. Thank you so much. Na Jesse Queen be this. I'll be back in a jiffy, my people. Thank you so much. Share this video. Share this video. It is very important. Thank you.